O hao thangwi tongnani bagwi Tiprasarok nwngjaknai twi kahamni bagwibo lahar kasuna nango, eba lama kaham sanani bagwibo lahar kasuna nango. Abo haino tini patimung nugwi mankha na ani yango ulkuk phasingo, haino hai drain, Khumulwng route no kasulaimani o hasteni eba o Khumulwng amchaini porinai porinaijwksong. Obo hai kheno o lahar kasujakmani bagwi kwbangma thanglaisu khlainai malkhungrok kwchajak tabuk thik Khumulwngni simi, yang Khumulwngni simi Jwraina thangmani lama phasing norok nugwi mankha na malkhung, auto, bike, kwbangma malkhung thanglaisu khlainai, office thangnai, school o thangnai eba adaloto thangnai, hatio thangnai abo hai lukurok kwchajak. Chwng obo hai kheno nugwi mano, tangwi lahar kasuna nang uram uram no Tiprasarok eba chini hasteo. Tamni bagwi hwnkha khe chwng nugwi mankha haste haphangni bwkhaktwi je nangmani Tiprasarokni manthai soktairok abo jorao khlaijakyani bagwi eba khe ba je nangmani swk Tiprasarok manyani bagwino tini obo hai khe lahar kasunani nangkhana hwnwi chwng kha kao. Phiyaba chwng lahar kasunairok bai kok salainai twrwk twrwk. Tei obo hai kheno chini khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuksongno sanani kok kwlaio. Chwng o jorao thik phai sokpaijak Jwraina bwkhasteni Khumulwng amchaio. Thik lahar kasumungni ayang ulkuk phasingo Dukmali Hakti. Jwrainani simi thik o Khumulwng thangmani laharono o jagao, yang bwskango ulkuk phasingo UBI bank tongo, thik o ATM bwskangono o lahar kasumung khlaijak. Ang mankha hwnkhe khoroksa khoroknwi rok bai tangwi lahar kasujak kha kok salainai. Puilano swngna muchungo norok boroni student rok tamo norokni sanmung, tamoni bagwi norok lahar kasu khe sai khna? Chwng khe degree college student, Khumulwngni no ang to, ani mung Bokhil Debbarma. Chwng o jaga lama kasumani karon hwnkha khe chini college o teacher rok bo kwrwi, tai chini college ni teacher rok bo kaham khe phaibiya, hwnkhe tai college bo kaham khe soliya kho, hwnkhe tai chini college kwtal bo sejiya kho, chwng o jaga mangno porima tongkho, tobo khe chwng ang khe first sem, first semester o tabuk, hwnkhe chwng o first semester mang, hwnkhe chwng taibo kwtal kwtal teacher nango, hwnkhe tai kaham kaham phwrwngjaknai nango chini college no, hwnkhe chwng o jaga kasumani karon hwnkhe tabuk chini onek Khumulwng amchaini lama onek hamya wng thangkha. Example romwi sajina ang tabuk, jodi se candidate rok 50 lakh rang sankha hwnkhe, borok o 50 lakh no borok o 50 lakh bai tam khainai? O lama swnamnani 50 lakh kuni dino nangya aswk 50 lakh rok bai. Hwnkhe ang ani uansukmani hwnkhe borok o rang no chao, borok chawi, chawi tongnai, phainai bosor bosor bo borok chawi tongnai, thanai bosor bo borok chawi tong, borok o lama no swnamnani kunu chaitokya. Hwnkhe tini khe chwng sita laikha, chwng tini omo hai khe lama kasuwi chini lama swnamnani bagwi aswkno. Ang haino hai khoroksa khoroknwi bai tei kok sanai student da norok khe bo sanmungo tini obo hai khe kasunani nangkha, kisa details sai khna. Oh, chwng tini o Khumulwng amchaio je state PWD under o tongmani, o route abo repairing khaijakya. Aboni bagwi chwng oro chini bachmung hwnkhe chwng phai, chini o route samung khaijaknang thung. Darjak samung khaijaknai o samungno pairi kaham khe chwng laisunani ba gari gura beparrok, aboni bagwi chwng thana nango, thana himna nango. Tai chwng abo chwng tini student union council theke chwng oro student chwng tini bacha laikha oro, o lama o. Tai chini kwbangma chini demand tongo, o sudu lama simi ya, chini college ni bo haino problem tongo, teacher rok thimoti phaimaya, tai class khaipaiya, tai aboni bagwi class o thimoti tabo teacher rok join rimaya, Kokborok ni wngwi nai bo. Aboni twi chwng tini sanmung tongo, o lama kasu kheno chwng mrodi, chini high level ni borok phainai chwngno sapai thung. Bo route no norok demand khai tong, specific oro to yang Jwraina to Dukmali, Dukmali to Belbari tongo, Khumulwng to Jompuijala tongo, bo route no repair khainani bagwi norokni sanmung? Oh, chwng tabo Mado Chomoni theke yang under Belbari block, abo twi pura Jompuijala thanai je ADC under o je lama hamya, tabuk Jirania bo tongo, Jirani theke Khumulwng, tai Belbari to ayang Jompuijala, a route no chwng kaham khe naio. Aswkno. Jodi sanmung subungjak ya hwnkhe bwskangni jora norokni bobo hai choba wngnai? Chwng abo sanmung je choba subungmaya hwnkhe chwng omo road chwng kasunai chwng, hakheno chwng choiwi chwng thagwi kasui tonglainai. Belai belai khe hambai. Khwnai mankhana rwng swrwngnairokni khuktwi je o jagao kaisa sanmung simi ya bongni bwskango kwbangma sanmung tongo. Main sanmung obono, norok khwnai mankhana borokni khuktwino je Khumulwng to Belbari eba Khumulwng to Jompuijala je route abo musuk lamani sai phano hamliya. Chwng o jagao norokno teibo sanani kok kwlaio, India bai Pakistan ni halok hai tabuk ADC hapang tei state hapang ni tabuk relation. Aboni bagwi no o lama repair khainani bagwi chwng aboni sei swkang bo norokno saka eba norokno phunukka je o jagao ADC hapang khe state government no bero, ADC hapang khe state hapang no bermani hai kheno state hapang hwnkha khe ADC hapang no bero, kene khe abono repair khlaiya. Ang mankha khe o jagao bwrwi swrwngnai rok bo khoroksa khoroknwi tongo kok samano, Bo bahai problem wng tongo o jaga bo, road swnamjakya eba norokni je sanmung rok maya ni bagwi? Bai sachi ta ang sale. Bai sachi ta. Sadi nwng bo sai mano. Mane khai chini ko Khumulwng ADC o koto road ekdom hamya repair khaijakya. Tai Agartala rogo to bisi bar bar khaijago. Hwnkhe chini omo to lama ekdom hamya wng tongkha. Hwnkhe aswk mane bar bar saphano khaiya, ako bui problem wngo, student rok, ako rok. Aswk sani. Norok nugwi mankha na yago yago placard twijak, placard o swijak road repair eba meramot korte hobe o lama rok. Ang kok sanai yango khoroksa bukhukjwk tongo. Bo sanmungo norok tini o lahar kasunani nangkha. Norokni sanmung supungjakya hwnkhe bwskango bo bahai khe choba khlainai kisa details sai khna. Iko chini sanmung supungjakya hwnkhe chwng teibo omo hai khe road block khlai mano teibo. Hwnkhe chini sanmung hwnkha hwnkhe chini lama bo hamya hwnkha hwnkhe college rogo student phainai rok bo kisa jwngjalo kwlaio hwnkhe tei college o bo tang Kokborok department o kaisa bono teacher kwrwi hwnkhe chwng tabuk bono class ma khaiya wng tongkhu ta. Oboni bagwi chwng teacher nango, tai lama bo kisa kaham nango, tei o college kwtal sena hwnmani agi swnamkha, swnama to balokha o jaga o, tak phano seya ko, oboni bagwi chwng college kwtal o thana nango, hwnkhe oro bo room rok kwrwi aswk college, hwnkhe student rok aswk bhorti wngna hwnphano, oro admission wngna hwnphano wngwi maya, room rok kwrwini bagwi obono ta. Abo norokni je main demand road repair, a road repair khlaijakyani ulkugo samoni responsibility tongo, state government da DC government bahai wansuk nang? Ang bo to state government ni haino ma tongo ang to. Abono ta. Tabuk nugwi mankha, norok o jaga o school dress eba uniform, college ni uniform bai. Norok oro ki student simi da na local bo da tong, sabo norokni organization, norok sabo kisa details sai khna. Jotono student chwng oro je tini kasunai rok, watwi pantwi phaiya hinkhe chwng thangwi manya watwi rokni bagwino, hinkhe sorok obo road chayani bagwino chwng thik mote phai maya, class thik mote swlapai maya. Omono ta local bo tongo o jaga o, haiphano chwng student rok khe kom no wngkha tini watwini bagwi. Main tabuk je lama hamyani bagwi bobo hai norok student rok problem wngwi tong, problem create khaina nang thangthani phaithani. Bobo hai problem wng tong. Mane oro problem hwnkhe obono nai chwng jora jora o joto student no bike rok bai phaio college o, hwnkhe jora jora o lama rogo bike rok accident wngwi tongo, oboni bagwi chwng lama repair khainani nango. Oro lama o twi rok bathagwi tongo, chini o ADC area o hwnkha hwnkhe lama joto jaga no hamya, chwng thangnai himnai je chwng o area o tongnai rok simi no sai mano. Chini je Khumulwng area o bwswk jora twi lama hamya. Obono ang government ni thani koinani muchungo tei ADC government o bo borok chini o Khumulwng area ni lama no swnamwi rwthwng dakti dakti khe. Chwng college ni student rok belai no problem wngo. Jora o lama hamya hwnkha hwnkhe chwng gari rok phainani naya. Yang Jompui twi tei ADC abo to lama hamya no wngwi tongo. Aboni bagwi a lama rok dakti dakti khe repair khai tongthwng tei chini o route o gari ni problem ta wngthwng iyo bonta. Belai belai khe hambai nini phirokmungni bagwi khwnai mankha na je rwng swrwngnai, swrwngnaijwk songni khuktwi bo je lahar hamyani bagwi bobo hai khe thanglaisu khlai thani borok problem create khlai ma tong, problem manjagwi tong. Obo hai kheno chwng nugwi mankha eba borokni khuktwi kok salai sai mankha. ADC hapang bo neglensi tongmani bagwi no, sudhumatro state hapang simi o jaga o road repair khlaijakya, college ni kwbangma problem rok solution khlaijakya. Obo hai kheno chini Tiprasa rwng swrwngnai rok aboni bagwi tini laharo ongkhornani nangkha je san chini sanwi bo deputation rwsini rwui bo eba principal o jaga o, ADC hapang no koi sini koi bo mungsa solution kwrwini bagwi tini o jaga o joto rwng swrwngnai rok plus amchaini lukurok public no twi o jaga o, Jwraina to Khumulwng, Jwraina to Dukmali laharo lahar kasunani nangkha. A lahar kasumani bagwi nugwi mankha na, ulkuk tei bwskang kwbangma malkhung o jaga o kwchakha, gari, bike, cycle. Obo hai kheno patimungni koktwma manwi Khumulwngni OC phai sokpaijak, plus obo hai kheno TSR phai sokpaijak, mungsa swk patimung sitra patiya twi khe borok naisomwi tongo, kaisomwi tongo. Phiya ba chwng obono saimanani chaitoknai chini khorangni bwkhak tei road block khaijakmani yak ulo ADC ba state hapangni bwkhak tei sabo representative o jaga o phaiwi lahar kasunairok bai kok sa. Abono chwng khel khai kaisomwi nai tongnai. Mangpili tisanai Jitin loge ang Ronjit, chini khorang. Ai, nong ni sabo? Leader sabo? Lama chini je ADC area o, je state PWD under tongmani, o lama rok belai hamya. Chwng repairing naio, abono naio. Lama list de. Lama list chwng tabo himwi tongo, chwng khai tongo, Dosram Jamatia ayang je Belbari obdi, ayang Jompui obdi lama oro rok belai. Joto kaisa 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 bo lama. Tabuk chwng Belbari thike yang Madhab Chowkni jora hamya, yang Jirania Chowkni thike yang waisano, ayang pura laijak, tang lama. Lama abo hamya. Chwng thangma chini main problem tongo. Oro. Hingke suja kok nini to duita lama. Kaisa hingke Dosram Chowkni ni simi Belbari o TSR camp jora. Kaisa tei kaisa hingke ADC Chowkni ni simi o Gurupodo Ham Chowkni jora. Mane jeta Belbari block ni under pore. A duita lama. A duita lama to duita no ADC ni tamo. Abo kunu state PWD yak to. State PWD yak nai ko chwng lama. Eto lama tadi khe repairing khainai. Abo khe tamo ADC ni ADC ni mane competent hoi, executive engineer ni hoi, engineer ma khai. Oro sara bongni lama ba bongni nijor mar. Engthwng oro phai song oro. Abo chwng to MC ni lama kwlai ya. Phaina swngo, tini tamo sanamo chwng sai kwlang abo nai. Abo tabuk chwng ready tongo, chwng rwnai bono. Acha, abo jodi no ready kha. Tai chini demand tongo, chini.